¿Te duele? ¿Ah? A ver. A ver, a ver. No, como que a ver. Otra vez. Pues esto que habéis visto es una pequeña parte de lo que es la utilización del Cough Assist, el asistente de tos, que hay que hacer porque si no nos ahogaríamos con nuestras propias flemas. Y bueno, pues yo he quedado bastante mejor. Y mi cariñito pues está en el fisio, ¿no? Ya lo habéis visto el esfuerzo que es. En fin, que esto es lo que hay. Venga, un abrazo a todos.